Хакасиядағы СПИДтең тоғыр кӱресчең кін Ӱстӱнзархы Сибирьдегі психологтар ассоциациязынаң пірге ВИЧ чуғынҷыхты хыйыстырар улуғ проект чуртасха кирче. Августтаң сығара республиканың ыраххы аалларынзар чорых тудып, андағы чонның хазиин сыныхтапча. Пӱгӱн хоостыра пӱӱл Орджоникидзе паза Таштып аймахтарындағы 28 аалда экспресс-диагностика иртірібізерге кирек. Анзы тиктең нимес, ВИЧ чуғынҷых тізең городтарда ла тарабинча, ол аал чирлерде ідӧк тоғасча. Піс сағынчабыс, кізілер килерлер, пічіктерлі піс ысхабыс, расписание пар, объявлениелер поларлар магазин хыринда, ФАПтарда, диагностика полар тикке, ахча чох, аннаңар прай кізілерні сағыпчабыс. Проект федеральный программаның хоостыра иділче, ахчалар Москва пирче. Тігі чылда кӧрербіс, хайди тоғын полар. Піс сағынчабыс аймах пасха районнарда чонны сыныхтирға ВИЧ ағырығдаң. ВИЧ чуғынҷыхтығ кізі саны халғанҷы чылларда ӧскеннең ӧслепче. Хакасияда хорғыстығ ағырығны хаптырып алған 2643 кізі пічікке киріл парған. Пӱӱл 6 ай аразына чуғынҷых 209 наа кізіде табылған. Ол санда пасха хазнаның ӱс чуртағҷызында. 2018 чылда пу ох тусха 245 кізі хозыл парған. ВИЧ республиканың прай муниципальный пӱдістерінде санға алылча. Ағырығны чухтыр салған улустың 43 проценті 30-39 частығ, 32 проценті 40-49 частығ. 50 час асханнарнаң даа тоғасча, че сала асхынах. ВИЧ-тіг чонны, улам на палаларны имнирге уғаа аарлығ сых парча. Аннаңар хорғыстығ ағырығны хыйыстырар тоғысха улуғ хайығ салылча.